Aha. This one na real life. If you no get sense, dem go teach you sense. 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 You must get sense. Tani Makanaki. Based on streets, you supposed to smart. If you do yourself, you go carry last. At all, at all, oh, na him better pass. So shine your eye. Na the school of thought. Oh no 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 no. Carry dey carry dey go. If you no carry yourself, oh, dem go carry you throw away. Oh no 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 no. Face your front, look your road, yo, baba. Na the school of thought. Na the school of thought, yo. Na the school of thought. Shine your eye. Na the school of thought. School of thought, yo. Na the school of thought. Shine your eye. Teacher, don't teach me nonsense. I dey try my best. If na so easy, you for don buy Benz. Teacher, don't teach me nonsense. Someone. Fine girl. Hey, how are you? What's up? How's it going? Santiago. Hey! God, I can't. Now, are you alright? Are you alright? I'm fine, yo. What you take to say? Okay, you okay? This life no balance o. Brother say water don reach for person neck. That's why I been tell you say, my brother, no dey drag this life. This life na jeje. If you no take am jeje, e go drive you love before you know it, e don carry you throw away. I don hear you. Na so e be. Anyway, na something make me come meet you. Wetin be that? This our opening ceremony party wey we wan do. You know say time don dey reach for am, and many people don already pay their money. So I wan suggest say make we begin dey buy small small things wey we need to reduce cost and even reduce time and reduce work. Kalisha, baby. You're always looking fine. Fine like fresh fish alone. So fine. Beautiful girl. Hey, who's on my party? How you dey? My guy. Ah, ah. Ga, Oluwaga, how are you doing? Oh yeah, take hand, take hand. Ah. Wetin dey do you now? I hear say you dey talk about the party that wey we get. You know, as a Yoruba man, I like owambe. So I believe say make we start to dey make plans so that everything go go smooth. Shey you are getting? You see, that party, it must mad. It must craze like psychopath. Now, you know, I come dey reason say, who you think say I wan rock for this party? Alicia, baby. My guy. Guy. This one that you are sitting down, you just sit down like woman wey the husband don die. Wetin happen? Wetin do your face? Like, why you be like this now? My guy, this life, what a better bicycle, no dey quick start at all at all. See? Una remember when I been tell una say something happened to me where I get this black eye? When you say you dey for inside house, you dey try comot something on top of wardrobe. Then from the wardrobe, as you try comot the thing, sort of pot come fall, you go eye for your eye. Ah, ah, why you dey do like radio wey no get battery like this? He say he dey on top okada, he come fall down. That na wetin happen. Abi no be wetin you talk be that ni? I don't even understand again. Ah, ah, abi? Actually, that is not what happened. It's a true story that I told Alicia that fall on top back. I told Didion say na pot knock me for eye. They can't tell us this story again. Everybody got confused. That is not what really happened. So, what happened? Una remember that last 2 weeks, wey I say make we contribute money for our party. Yes, yes, and everybody contribute money. Abi? E be like say na Sabo never pay. Everybody don pay. So wetin happen? That day, as I come to go house for road, na I jam one baby. If you see this girl, One, her chest na overflow inside her cloth. Her waist na full package. She said, "Wait, wait." God just tell me something. Say, "This girl, na your wife material be this." Ministration. Now I just ask am, "Baby girl, Your papa na terrorist because he be bomb o. She no still give me face. I come ask am again. I say, "Baby girl, do you believe in love at first sight, or you want make I waka pass again?" She no still give me face. Now I come ask am, "Baby girl, I lost my number. Can I have your number?" She still no give me face. Could you believe say I follow this girl? Me and her enter one area like this. Come enter one uncompleted building. I see four men just comot inside this uncompleted building. If you see their eye, the way e red, Kindle Sky Douglas. Na that time I know say problem be like Uganda. E easy to enter, but e hard to comot. Chai. All of a sudden, I just see slap wey be like thunder for my face. Boy! Yeah. I'm telling you, hand and leg begin to hit me left, right, then enter me do any nothing. They just comot all my things, comot my phone, comot my wallet. The worst part be say, they even collect the contribution money wey una contribute. I'm telling you. If not that I went home to press my face with hot water, na so una for see my face, e go be like who fight Anthony Joshua. All the money. So na so you just use your life take play bet because of waist. Something must kill a man, but must it be waist? You get say you talk truth. You follow waist, go enter where they take sakpa you, come wele you join sef. If you see the waist, the waist dey sing music, "Follow me, follow me to my motor." I'm very sure that girl na Karishika because they share the money give her too. Na God go judge am. Follow me, follow me to my motor. Now you follow now so. I come be you now. I be for you now so. Your eye not clear. Your eye clear 2 seconds now. You need to wise for street. Everything na HQ. But guy, this your matter, I no go say e no pain me reach my bone. E pain me. But you suppose know say this money wey you go rush like this, you suppose pay back. Hey! Uso, na only your money dey for there. Everybody person money no dey there. E be like say you no get women sympathy. Because of this thing wey happen to Oga, Yes. the topic wey we go talk about today na street smart. Because the street no dey smile o, nobody got you o. Everything na HQ. So we go learn ways, OT, the right school of thought to take apply when you dey street if at all. You no fit dey come school of thought. The person come dey run you street for street. As I sound na. Excuse me, excuse me. Street, e get smart, abi e get rules ni? Because I don't know that they have street rules and sign. I know they, which one e come be. You call here, come learn, abi you come Yoruba. Sorry, ma. So sit down, make you learn. Carry on, ma. Ah, guy, you shock me. As you dey this school, they run you street because of waist. That cannot happen between me and Alicia, baby. Alicia, baby, is a good girl. Now they open una book. Oh, yeah, right, oh. Time when I go mark note go reach, oh. Number one, life na PH for head. Every malam with e kettle. Every sabo with im kettle. Nobody owe you 1 naira. Owe you 1 naira. Everything na HQ. Na animal wey go hunt go see food chop. But no forget say no be for animal wey mama get restaurant o. But e just mean say any person wey dey put mind for another person, that person, e be like person wey village people dey follow and e don already lose halfway. Oga, next time for my class, if you wan ask question or contribute anything, raise your hand. Here no be your family meeting o. Number two, street na jungle. Shine your eye like thief man touch. Street not safe. So when you enter there, sound feet, ekwe, dey look. Because if you get the kind street wey you go enter, you come just enter for night, go sasuma. Oba na one go give you back am. Professor, but I fit go for morning or afternoon? No even go for any time for person like you. Until you don get iron chest, no go there. Number three, no go shook hand for two fighting. You pen for street, dey sun shit, two people dey fight. You no know wetin make dem dey fight. Because e go shock you say the two people wey dey fight, last last, na you dey go take settle. Then the one wey I like pass, no forget people wey help you. Because this life na barber chair, you must turn. Life na general market, you can pick at any time. Because person help you now, you can't forget the person wey help you. When you dey climb, I dey talk, you dey show shingon. You be night nurse. With your face wey be like sour. I dey talk serious thing now. You do not go run you street. No forget people wey help you. Then you get one important one. Do the one wey your power reach. Life na jeté by jeté. Because if you do like say you be Vuga, you get iron chest. Na solar you dey use or diesel. Everybody dey use blood. Because if you die today, give your next of kin 2 hours, you don cry reach bank. Everything na HQ. Thank God I don't have next of kin. They can't even see my money. If I die, I go with it. No wonder wey you dey fill form for this school. Na your name is still put as next of kin. Yes, na you call me, wait, if you call me, you get me. Then normally for street, show more of love. The street wey we dey teach for school of thought, no be all those street of killing, every time violence o. Remember say for one of our class, I tell una say they get different type of how they take dey do gbege. They get rolling peace, ski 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 lolo. You no understand? Show love for street. Show love and not jealous anybody. So before I continue, any question? I have a question. Wetin be your question? Thank you very much. The contribution money wey Ga go do for follow come us am. Abeg, I wan ask a question. Na who go pay me my own back? So everything wey I talk for here, see the kind question, basically mistake question wey you dey answer. You no learn anything. But na question you sef now take answer my own question. For street, you fit answer question with question. For example, now you fit talk say, "Segi Ota dey for house. Segi Ota dey for house." Okay. E shock una, abi? E shock me. Oya, make I hear una own one by one. Madam, make Arisha give me my brush. Make Arisha give me my brush. She dey sell crude. She dey sell crude. Your mom high. The money don show. The money don show. Who's the billions? Ezeku, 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 I know say you must put money. Next person. I be good man, I be good man. Oyibo, Oyibo, you sure say you dey this class with us since? Hello. Alicia. Food the kitchen, food the kitchen. Ah, na that one I dey like. Now come back here. Come back here. The person wey do you this thing don die. They swear for you. Say you must dey come late every time. I hope say this your three wife wey you get, you dey come late because person dey come late, eh? Make you dey come late well. Eh? Abeg go sit down. Like, it really baffles me. And e baffle me pass. Say every class you must pay 5,000. E be like say this Alicia too get money because every time she dey pay 5K. Abeg, cut off 5K, locate me sharp sharp, 'cause gas don finish and I need. Who asked you? Edidion, baby. Look what I'm here now. Eh? I dey for you. Ọ bụ ego na-ekwu nụ. Oh baby, oh baby. You don reach money now. Oh baby, oh baby. Me no go run you street o. Uso, Uso, Uso. No dey reason this babe matter. Na my focus be that. Ah. Oh. Baby, forget this man. I'm your palliative. Lush me. Who is this one? Do you have money? Nwere ego? You think it's only the drink tequila, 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 tequila. Chop money. Take money. E don reach. Bring your mind down. When you reach woman and money, no dey use am play. When you be like new ruler. So to end this class normally, like wetin happen to Ga? Ga, after all wetin I talk, hope say you don change your own thing. Oh, Nara, no put him can't run me street again. Because normally, they dey use wetin you like take dey get you. People say people don even lose guard, don even know say guy like waist. They use that girl take come up here, enter street, take come sakpara so. So everything na really HQ. And that one too, eh? Na for everybody wey dey here. You know if you dey call school of thought, they come run you street for outside. Eh, fia! You know work. Now they understand me? Now they understand me? So I go leave una with one. Dem no dey beg small pikin make no get ako, but make e get lebe, eh, to take cover am if at all. This one na real. Thank God I don't have next of kin. They can't even see my money. If I die, I go with it. Based on streets, you supposed to smart. If you do yourself, you go carry last. At all, at all, oh, na him better pass. So shine your eye, na the school of thought. Oh, no, no.